selamat sore Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nggak mancing, tapi mau masak ikan. Sudah ada ikan ini dari teman, jadi nggak mancing lah hari ini. Ini ikannya nih, ikannya nggak mancing hari ini, mau masak ikan. Soalnya habis tadi kerja, jadi nggak mancing, nggak bikin konten mancing. Sekarang bikinnya mau masak ikan. Bisa gitu besi. Ini kucingnya saya Lur. Ini kucingnya saya nih, banyak. Saya punya kucing pelihara kucing saya nih. Kejam. Tinggal goreng, digoreng dulu, mau dimasak mau digoreng dulu, nanti dikasih cabai terus dikecapin. Mintanya teman, requestnya teman. Kalau saya mah tinggal masak. Tapi nggak tahu lah enak apa enggaknya, nanti lah goreng dulu. Yang kotoran ya. Tunggu aja, nantilah kalau sudah matang pasti saya kasih tahu. Tunggu aja, ini lagi goreng dulu. Ini lagi dimasak Lur. Nih, sudah digoreng ikannya, tinggal dimasak. Tinggal dimasak. Nih, bumbunya. Disantan, bukan dikecapin, bukan, ternyata disantan mintanya. Woi. Nih,
santan. Kentang, pakai kentang, ikan sama kentang di santan. Tadinya mau ikan dikecapin, ternyata malah mintanya teman malah mintanya di santan kasih kentang. Kurang airnya kurang. Kentangnya dulu yang dimasukin. Aslinya saya nggak bisa masak, Lur. Cuman ya belajar masak. Ya gimana lagi kalau di perantauan, kalau banyak waktu kan belajar masak sendiri biar nggak boros. Jadi masak sendiri. Ya tunggu aja, nanti kalau sudah matang saya kasih tahu. Nih Lur, sudah matang. Nih. Sudah matang nih ikannya nih. Namanya apa ya? Apa sih Ki? Masak apa sih ya? Santan. Intinya ikan di santan lah. Nih, sudah matang. Ya kan? Sudah matang kan? Nih sudah matang. Masaknya namanya ini masak santan lah. Ikan di santan ikannya. Ya mungkin di sini aja video saya masak ikan. Ya mungkin di sini aja ya Lur. Ya udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.